Minus na midu. Už tam to mid? Zoberte si toto z bombu. Pome na A. Smoknite na A. My volali tie marhy. Dobre. Ahoj. Poď doprava doľava, kuk. Nepozrel si sa doľava! Nice! Mohol bych sa podívať, nikto tam nebyl, koukneš doprava, už tam nebieh. Ešte dvaja na aute. Jeden to pušuje na banáne. Už je pri prvom stĺpe. Tam hej. Vpravo. A jeden tam je s Avom. Mišo, on není pri stĺpe, on je vľavo, ty kokot! Tak to bol druhý. Idem toto tajne pletnúť. Pičo vole, proč mi tak nenávidí, hej? Ideš pozrieť ako hrám? Mišo, zľava pôjde, za tebou. Pozeraj. Taký knife mu dám, pozeraj. Takto sa hrá. Letí to Avo, to vyplo F-play. A balkon. Je tam schovaný. 100%. Aha, je tam. Na 90% tam je. Na aute dupal, môžeš vědět. No jasně v autě bude sedět. Pod autom Pireta. Možná boiler. Čech to celé obišiel. Tebe jebe? Čo ty tam byl? Mňa jebne. On ma Ty som... s tebe taky, vole! To smokni, vole. Ninja! Ale nie! Taká na baterka. Baterko. Bomba banán, ty kokot! Jeden posledný banán, auto. Dobre, drž pičku. Pozeraj. Mám málo? Keby nemal, tak ty kryj. Hej, asi Bčko, držte Bčko. Bčko ráž. No, vím, ne. Počkaj, ja som si premenil. On ma zabil. ON! Sorry, to som ja. Pomôžte mu. A Ešte jeden. vidíš, čo mi dá stekom? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ty si slabý. Jeden. Iba jeden tam je. Máš bombu. I'm so excited. Počkaj, ho knifnem. Ty kokot. Počkaj, mám. Dík ten. Poď sem. Faka. Dobre. Poďte na B a na mid niekto. Na mid. Nechcem dostať 4 hlavy. Môžeš si ten ísť za mnou. Jeden, Andrej. To čo Poď na dávaš? ešte 4. A čo, ideš? 2. Ja som dal jeden. Tak poď back do piče. Yo guys, come to A. 3. Csöcsön. Most mi jöttél meg te, kurva geci? Buffalo geci. Szóljál már hozzád beszéljek, te kurva geci. KTO polák, shit, lóf, szar.